casa. Día soleado, no hay bicicleta. Ando con el máster allá atrás, como ven. ¿Vamos para la playa? ¡Vamos para la playa! To infinity and beyond! Bueno, mi gente, llegamos a la playa de Vega Baja. Tarde, pero seguro. Medallita en mano. Ricardo comió comida saludable de Wendy. Vamos a meternos a la playa un ratito, mi gente. Déjame chequear a ver si están las cosas del nene. Está bien, están las medallas. ¿Sabes qué es lo más cabrón, mi gente? Que acá esta mierda de nevera, que las ruedas son más pequeñas que la cabrona nevera. Mira. Cargando el muerto. Todo el mundo en la playa. Yo como un cabrón cargando la fucking nevera. Estoy encojonado. Y entonces está bien bajito, pero esto es para beber ni mear. Sí. ¿Viste eso? Calientita, está calientita. Está bien caliente. Hay par de gente aquí, no creo que sea meado, pero un 10% es meado. ¿Quieres seguir la cámara? ¿Quieres seguir la cámara? Nick, mira la cámara. Ese es mi nene. Ve para allá. Julio como su padre. No se me maldades. Mira, ¿estás bien? ¿Estás en la playa? No, déjame maldades. Vamos a mirar. Vamos a ver a Isabel. Isabel, estás en la cámara. Vas a salir en televisión. Mientras los nenes son una cura. Mientras ellos gozan, yo veo.
En lo hondo ahí. Mira, pues, Hugo, ¿cuánto tiene natural? ¿No sabes? ¿Te gusta la playa? ¿Y en la escuela? No, porque se me acabó la clase. ¿Sacaste buenas notas? Sí. Ese sí no me convence. This is good. Mi gente, se acabó el día, la pasé brutal, probé la cámara, me gustó cómo se ve bajo el agua, algo diferente, no todo el tiempo estoy corriendo mountain bike.